Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, bála asó bóli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Aijja ekkán taajub mamala deikkí báiyain. Toi cáyed onorá deikkó né hoói no fari. Yián óilde ekkán bicí taajub mamala, yián ó buzá za yián. Ibá óilde uggúa botgas. Botgasór mazé amattá dahá zadde talgas. Talgas loiyóre, botgas loiyóre hoddúr muhábbot óigiyoi soóna. Buijjó né? Ibá soóya, gurattú soóya. Gurattú dahá zadde uggúa ei talgas. No buzó? Tóile ibá talgas ibá uormikká uiththói, eçé abar edde hottú botgas. Tóile ibá añí onoráre aró sáf gorí dahái. Eçé hottú soóya. Keéngorí dóijje deikkó niya. Tóile abar enti aiyí añára. Enti gúri ailé yá hondila dahá zar. Ibáre ekkán gíraiyó diyé maincé. Gíra diyére raikké dahá zar. Luwár gíra diyé de dahá zar. Soóya, ki taajub mamala yá. Uore uoruwa, uore talgasór fata dahá nuwa. Nisottú eçé honó mikká nái yá. Uore talgasór giya dahá zar, fata dahá zar. Deikkó né báiyain? Uore talgasór fata wa. Tóile eçé nise zongol, iín bicí ekkán ajib mamala yián. Bicí zibidi zongolot mazé aiccí añára. Ekkán zongolot mazé onorálla ekkán bídiyo loibólla aiccí. Te onorá soó, ibá hondilla. Enti sailé botgas, uore sailé talgas uwa. No buzó? Tóile yián gíra diyére raikké. Yián mamala kissú buzí no farir, enti uggúa dhoóñr talaf asé yá. Yá talaf deikkó niya? Talafór hañsat mazé gas ibá fuitté. Toi báiyain, aró báiyaindóre saibólla cúzuk gorí diba. Onorá uggúa uggúa laik diba, uggúa uggúa céar mari diba. Zeén niki aró notun notun bídiyo añára onorálla aní fari. Añára bicí duróttu aiyóre bídiyo yián loiyí. Tóile yián ekkán taajub mamala mikká laiggé uwa. Dekíyore afsús laiggé. Etólla añára bídiyo yián loibólla bóli hoi bicí duróttu aigí goi. Enti talafór hañsá. Tóile enti gas ibá ariya. Buijjó niya? Endilla oinno kiyá, honókiya dekíle, dekí tákile añáráre komen boksot mazé hoói aibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bídiyo uggúa laik diba, uggúa céar diba. Oke? Assalamu alaikum.